Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Utal tal tulí dil de híba honnúa? Ruáingga dóngco óiye de hár zoriya? Fura Ruáinggattú ín buzá no forer. Aijja zibon bór fathi mari mari, fathi mari mari, fathi mari mari, fathi mari mari, óine Ruáinggare biddoriyódda hára faiyóre kuno toijjó gai de noné. E kuniyanoré sibi dóri táikki diba honnúa? Lasor mazé de kuniyanor dór zaibogói. Mor koum de keliyar duniyaittú zaibogói. Nam nicán de hótom ói zaibogói, nam geram de buli zaibogói. Hén hoiyaré sára mari tíyai giyói de manúic íba honnúa? Eto dhoilla ókkol, furan tonzim ókkol gonat accíl de ínoré bad diyaré Arkanor zobinottún fúri uiththé de íba honnúa? Ín tíya gorá aijjé de íba honnúa, yíanoré sibi dóijje de íba honnúa manúic? Onorá ki híbaré soóde, naki zindigi bosóijja kuno tou zaiyé gái de inoré soóde? Mor báiyain, yíanoré buzá sai, honíkkoré etek gorídde no, buzíbolla hoóidde. Mor báiyain, nizottú, onoráttu, añáráttu buddí óiye de hékaloti dikidde noní. Híyar agorgín nohó, buddí nohó de, híyar agorgín nohó. Buddí óiye de híyaloti dikidde. Óine? Toi híanoré basaibólla, maa boinor bodola loibólla, maa boinor ijjot basaibólla, tíya giyói de zobin basaibólla, híba honnúa Allar rastar mazé? Manúic íba honnúa? Onorá suké dekó dóni. Onorá sóbut goródde háre? Onorá modot goródde háre, mor báiyain? Toi aijjakalla eto dhoilla bazi ókkol, etodin baade kuno tou zai baade, ar mottor theri fattir mazé foriyaré, dhoilla bodhoilla hotá loiyaré, dhoilla bodhoilla torika loiyaré duñra cúru diyé báiyain de. Yián to báiyain cúndor noór fáñlla. Ruáingga yar agottí hoilám fálla hotá yían. Ruáingga zedíkin asó, buijjó né? Decé, bidecé, baáre, bútore. Zeduggún añára Ruáingga así, zomfoti ezzone, zomfoti fathi boni zasé, ezzon ezzon uggúa uggúa fathi. Zomfoti ezzon uggúa, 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 uggúa añára fathiya. Hén hoi Arkanor zobinot jihad gorir goi de Arkan zobin loibolla. Hén hoi aró zasai. Sai hon beça báiye fura duniyai mazé gonat tuli faro. Sai hon beça báiye nam híanoré dóra fai faro. Hon beça báiye híanoré estokbal gorai faro, sóbut gorai faro. Aññí yó duari héçe bútore, fura Ruáinggar bútore. Toi añára salak né nasalak? Ze tor dhoilla zaiba zo, onorá nize azad goilleyó, nize loileyó, ódode namman hattá aibó de, gonibó de háre, fusár loibó de hattú, ricú loibó de hattú, gonibó de háre, zibá Arkanor zobinottún tíyaiyaré fura duniyairé bisar diyé de. ICC kuthót fúnzottu loi giyé goi de bisar, ódode híbaré sinibó de. Honíkkoré no sinibó de. Dór forái mori zai faribá de Arkanolla, Arkanor ze kulo hale zan di feli fare de, honíkkoré no sinibó, bos híbaré sinibó de. Fura duniyair giyat góli só, kule híbar giya. Buijjó né báiyain? ARSAr jomaatore, ARSAr jomaatore, fura duniyair hodún rashtoror giya asé de, eçe góli só sai. Sóbut háre goré de, hodún sóbut goré de íbaré, hodún laif de de. Oinno nosolor koum eddo. Yían ekká onorá sáf gorí só sai. Mor báiyain, zulúm hone gorédde, Ruáinggare Ruáinggaye zulúm hone gorédde, hone gorédde, fura duniyait hoi faijjé hín. Mor báiyain, añára no zanidde. Buijjó né? Onorá, añára zodi, añárattú example zodi añára torika, nezam, añárar iman, añárar saade akol demak zodi thík táke dóile, ziyán sibi dóijji rasta híyan loiyaré moribólla, duniyaittú zaibolla kucíc goró. Honó hálot ma meçi oñçi dór forai fariyum de. Buijjó né báiyain? Oñl hóniya feli faijjum, nizor zan di feli faijjum, oñçi oñtti oñtti. Buijjó né? Ódode nam añárar híyan fissá táibo de. Ódode zibáye tuille íbar gán age táibo de. Fura koumottú yían buzá foredde. Toi añára híbattú ar mikká kalla táiyum boi? Ar zonor hotá kalla hoiyum? Óine? Onoráre yián ekkán hoilam falla hotá yá, onnán. Dhoilla bodhoilla ham gorér, Arkanot zai dhoilla bodhoilla tonzim ókkole dhoilla bodhoilla ham gorér. Dosán loi añára milli, folan loi añára milli, dosán loi en goijjí. Etodin foijjonto Rohingya koum more pablik báindore hoóidde, ze zane, hé báinde zane de eri óine. No zane de añára báinde. Etodin foijjonto tonzimottún ezazot asé de, Amir sáfor ezazot faiyaré zedin dikélal dibo, fura Rohingyare aiyaré, neçor mazé dikélal dibo, ói añárar loi forana milli, fonanar loi añára milli, dosanar loi añára ham goijjí, cúndor bafe gorír, ettefakor sáte endilla. Héto dinottún biccác zaiyum de, eçé bútore tarár bútottu hotá zodi sóiyi gorí no aití, yiánoré añára sóiyi no buijjúm, hotá yián hoiyí félla. Mor báiyain, tará tará gom ók, hóraf ók, ói ki no? Ezzone eddá, eddá hottí, eddá hottí maruk, dorhar goillé. Lekin gom óiye de híyan loi, uán loi hotá alok. Hotá no buzó báiyain? Ziyán ettefak óibo, híyan loi, yián loi alok hotá. Ettefak óile dini dhaiyot mazé manúic gaitté ói zaiboi. Hotá no buzó? Hotár uore uggúa ettefak asé. Buijjó né? Ettefak dui dhoilla. Dilor sáñtor ettefak uggúa, mukór uore ettefak uggúa. Ar koumor dorot táadde óile, bekkúnottú koumor dorot táadde óile ói, tuáñra loi añára loi ódode ek zat, ek koum, ek ham. Yá ekkán. Gorídde ek ham, añára ezzone ezzone gán goijjum, tuáñra gín tuáñra eçá hottí goró, añára gín añára eçá hottí goijjum. Yá ekkán. Óine? Te hétolla hoóidde mor báiyain, ettefak hodin héndilla. Ettefak óile mucakkel ói zaibói goi. Buijjó né? Eddá eddá ethéng no gorí, oinno koumoré añára maridde, tuáñra gín tuáñra maro, añára gín añára, tuáñra rikka zaile tuáñra maijjum, añára rikka zaile añára maijjum. Óine? Héçe dusra dusra ódode hotá bec kom. Héçe bútore bec kom asé. Saiyó híyanoré báfiyo, buijjó né báiyain? Híyanoré báfiyo. Ettefak óile mucakkel ói zaibói de, yián ki hoiyé de, uggúa ói zaibói de. Dil ekkán ói zaibói de. Ar dilot hosora no tákibo de. Buijjó né? Yar baade yó kessú maincé ódode hosora rakí de. Kissá héndilla, hétolla hoóidde mor báiyain, zodi héttu hotá yián lami aiyé de óile héttunor mazé sóiyi biccác yiánoré añára zaibolla kucíc goríyum. Ó mor báiyain, hánnak añára thanatani di, añára héçiyar hálot sáf gorí no zanír, buijjó né báiyain? Suké yó no dekír, ar zonor fúnta hotá loiyaré, ar zonor hoiyá hotá loiyaré, añára híin loi thanatani diyaré añárar faida yián ki ódde? Honó ekkán faida noór, bekkún luksán óibo. Aijja só, añárar báiyain zodi híin nasalak óito bóli, añárar báiyain asé de héçe bútore zodi elómdar no táito bóli, héçe bútore zodi akol ola manúic no táito, demak ola manúic no táito, siyasiddar manúic no táito, Alla ola manúic no tákito, Arkanor zominot zibá tonzim, añára zibáre sobut gorír íbar hotá hoóidde. Héndilla zodi tarár bútore no tákito bóli, hétunor mazé añáráttu yíanor mazé accíl. Añáráttin aró tará becók zane de hétolla, becók sairó mikká barík de hétolla, ítara añáráttin aró, baár decót asé de ínottin aró sairó mikká tin gun no bará ítara añáráttin aró. Hétolla Arkanor zominor mazé sairó dhákor ducmonor mazé Allaye taráre yíanor mazé juddó jihad goríyaré yíanor kamiyabit raikké de. Buijjó né báiyain? Añára tái tái kessú báiyain de enkor nokolla marar ARSA, ARSA nái, ARSA hoçé giyói, luwai giyói, dáiye goi, eén óiye, oón óiye, héen hodún hotá hoó de no niya. Híin óilde aññí nize bekuf de hétolla hoói de. Buijjó né báiyain? Aññí nize bekuf de hétolla hoói de. Hítara ekkuare hoói de de no ni. Amir sábe zeduggún VDP kilip, zeduggún híbar abas duniyair mazé fura Ruáingar koumoré fúnibálla, fura duniyairé fúnibálla lamai diye. Híbar hotár maáni gín buzíle bekkún ót fa de no ni. Ekkuare báñgi uddú hoiyé de no ni báiye. Mor hobor Arkanor zobinot óibo de. Mor sína koumor fuáñti óibo de. Mogor tita hóla banain de Arkanor mazé. Banar naki no banar? Óine? Mor báiyain, iín buzá no foribó fura koumottún. Toi duniyair mazé híbaye wada goijjé de héndilla. Añáráre hállak gorí felók keén hoiyé dé. Añáráttun ar hók jamaat uggúa aní tíya gorái douk, añára zodi koumoré zulúm goittó lamile, koumor hók háito lamile, baade Mog Bormar loi ettefak óile, endilla óile añáráre Allaye eddúrot hállak gorí añáttun uggúa hókkor jamaat koumor muúntu aní tíya gorái douk. Duniyair mazé héttor son, duniyair mazé héttor hotá Amir sábe kessú kessú hotá hoiyé dé éçe. Fura duniyair mazé onorá soó sai. Hoto mujahid fura duniyair mazé hókkor mujahid guzorer. Héndilla hoiyé dé, honó uggúa mujahidinor bútore lofai dé asé. Toi íba zendilla song, zendilla ódode goríyo dehár, zobinor bútore tágiyo deháiye. Óine hamó gorí dehár. Toi híyar baade yó nokalla marer, nokalla dórer. Híyan de onor hotá, adde añár hotá, nokalla marer, nokalla dórer, hoçé giyói, zaiyé goi. Híyan añár hotá, añáttu muk ekkán asé, gal ekkán asé, ze mone hoó hén hoóidde. Maron hoóde híyan kissúke aññí dekídde, naki tará dekédde, naki añára jihad gorédde, naki tará gorédde. Tará lainor uore foillé ná maribóu. Tará de honó fúñzi mare de tonzim híba híba noó, hókkor jomaat héen hoiyaré fura duniyaré dhíkalal diyé de, fura duniyaiye hókkor jomaat buli hoi mani de, hókkor jomaat hoó de íba fúñzi mari nofaré. Hítararé etek goillé mari faré de. Hókkor jomaat hoó de íba héndilla. Noóile íba fúñzi fúñzi uitaré maille goi, ítare maille goi, ítare maille, tará ki toribo, therek tori zaiboi. Mor bái ain. Hotá buijjó né? Híbattú hóke hók táka foribó, zetodin hók no fai etodin. Hóke hók tákibo, zetodinor mazé fura duniyaré bisar diye, fura duniyai zodi bisar no goré dóile, hétunor mazé tará gaar guçai gorí faribó de. Fura duniyar mukór zuban saiyaré. Hotá buijjó né bái ain? Hétunot goríbo de tará gaar guçai. Eçé bútore gaar guçai nái. Kiyólla fura duniyaré bisar di félaiye de tolla. Hókkor jomaat buli fura duniyai mani loi de yíanolla. Mor bái ain. Añárattú hín buzá no foribó né bái ain. Hítara ki héçe zobinor bútore etodin roiyé de bái ain hín. Amir sábe hoódde noó ni. Tará zeto dhilla goríbo gorók goi Moge. Zeto dhilla giya goríbo gorók goi, hínoré añára forbaiyó no gorí. Hín tuáñra eddin dekíba. Héen hoiyé de noó ni Amir sábe. Amir sábe song goijjé de, hín eri dibó. Amir sábe hoiyé de noó, añárar hobor, Ruáingar fúça zodi uggúa táke de óile zobin eri noddúm, héen hoiyé de noó ni. Toi, ar añárattú zodi añára híbaré nabiccaci, hotá hín nabiccaci gorédde óile, Allar dorbaror mazé Allaré nabiccaci gorédde híbar son, hín Allaré son goijjé de íbaye. Allaré goba banaiyaré. Fura duniyai de goba boinne de noó né, fura duniyaré amin hoó baile de noó né, fura Ruáinga amin hoó goile de noó né. Ó baadi ókkol, toóu ken añárar biccac no gorí? Mor bái ain. Hotó óilde híyan, uikká híkka uite uite, onorá yó zibon bór guzoijjó. Ei, ARSA alikinor sáñt bonogói zai. Baade ARSA alikine kudúri mataiyé. Fura Ruáinga dec bidecóttu decór bútottu kudúri kudúri maa bóinain hainde de, guzoijjé de, maa bóinain dóri rek goródde. Arkan Bangladecór zobinor mazé tarár han fári giyé goi, rui fúta meçai diya accíl. Tarár matát tuillar uore guzoijjé de maa bóinain. Suké deikké ítara, óine? Noó zade noó ni, noó goré de noó ni. Lastor mazé kunoto zaibar kalla giyé. Kunoto zai félaibar kalla giyé, kunoto za faiyé de hone. Eé, kunot hár zoriya óiye gái de, Ruáinga kunot hár zoriya óiye gái de. Yiánoró báfa foribó Ruáingattún. Rasta homikká goittó sar, homikká ki kélaitó sar, homikká hoto dhoilla kélai saiyé. Homikká háçai no fare de, homikká kéladde inor uore diyan di táikko na, mor bái ain. Iya kéla kéladde íba hondilla kéladde yiánor uore báfi bade. Buijjó né? Mor bái ain, dec loi óile, hók loi óile, Allaré sinói óile, hókor sobut gorí óile, iya kélaibolla giyé de, hondilla kélaibolla giyé de, yiánoré tadarok gorá foredde. Mor bái ain, buijjó né? Añárar buzóille héndilla. Aijja, hé bái ain de Mogottu bodol óile deháiye bái ain. Añára híbare keéngorí diyum? Tiañ loi modot gorí no faillé yó, hom az hom añára jan dibolla Allar uore dil lagai táki, hom az hom híbare jozba dibolla, hom az hom híbar fúañti sáñt tákibolla, hom az hom híbar fúañti hotá di faribolla, yián añára sáñt tákiyum to. Mor bái ain ókkol, híin óilde mujahidinor, híin óilde Allar, Allaye hoiyé de hotá mozin híin mujahidinor, hom az hom tuáñra gairotoré rakó mujahidinolla, hén hoiyé de noó ni, mor bái ain. Modot gorí no faillé hom az hom añára híyan óile rakiyum.